Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ cuɛt gua̱n kɛ gat kɛ yieen buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa, kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛny. Gua̱n ni kɔn diaal. Ɛn tëë diet bä kɛt gɛ pay gaat kä jɛ lat ɛ walɛ. Mi la lat ɛn mama mual diaal gaat kä jäl kɛn kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Ci gɔɔ gueyni ci rɔ jiɛc pan wun mi cual da kueth kɛn nɛɛkɛ ci ɣɔk ci kɛn kɛ näk. Cikɛ ro̱ŋ bɛ Kuoth cak gɛ gua̱n ni kɔc ca cɔɔl ɛn ɣöö Kuoth cäkɛ. Dhɔl bia jal kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Nya bo̱r jiök, dee ji̱ bo̱r, dee ji̱ bɔy ɛ pak, dee ji̱ malä, dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Gaat kä bia jal kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Ɛ la ti di̱i̱kɛ ti ca ŋok yiëë. Bi di̱t ɛmɛ kɛt kɛ ko̱r in tɛɛr yɛn. Kuoth Nhial thil mi thil guut. Ɛn Kuoth cä thiec. Mɛ ci nɛy pal wä na̱k kɛ nɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi ram ben bɛ nɛy ben näk, bi ram ben bɛ nɛy ben näk. Kuoth Nhial ciɛ ji̱n Kuoth ɛ cak nɛy ni kɔn nɛy di cual i̱ Nuääri. Cäk in nɛy ba. Dee ram ɛ kua̱c jiɛc ni gua̱a̱dɛ bɛ näk, bɛ näk naath ben tuɔk ɛ do̱r Nuääri. Bɛ ram ɛ rɔ jiɛc ni gua̱a̱dɛ ɣöö bɛ naath ben tuɔk ɛ näk bɛ tuɔk ɛ do̱r Nuääri. Bɛ ram ɛ ben jiɛɛn ni kɛ yio̱o̱kɛ bɛ do̱r Nuääri bɛ ben kɔk kɛ ɣöö na̱k ɛ rɔ yɛn kärɔ̱dun. Ala dhɔr a gua̱a̱r yiëë Judas. Jɛn dee dhɔr Nuääri dee cieŋ ni kɛɛliw. Bɛ diɛt mɛ kɛt ɛ kui̱ gankä. Wiɛnɛ kɛ jɔw ko̱r. Nɛn gua̱n tɛr yɛ thia̱a̱k gaŋɛ rɔ a di̱i̱k kɛ kui̱ kua̱r. Duɔ̱ɔ̱nɛ köt kör. I̱ cuɔ̱ŋ ɛ bum yɛn diaal kueŋ ɛ riɛkdun wi̱i̱ ri̱t kä däm min gua̱a̱ŋ. Jɛjɛ rɔ lath kiɛ riɛcɛ rɔ thar bɛɛr kä rialɛ kä buɔmɛ kä larɛ rɔ lär. Guɔkɛ rɔ nhiam kɛ puanyɛ jɛ kä di̱t kör. Kua̱rayɛ kua̱ra mi bumɛ lɔ̱ŋ buɔmɛ kärɔm gua̱n tɛɛr. I̱ cuɔ̱ŋ i̱ cu wanɛ nhiam a gua̱a̱th mi ŋa̱cnɛ jɛ i̱ bi riɛkdan ti̱em. Köt kɛ bi riaw kel. Bil kɛn ni ciaŋ kɛ tɛr kɔ ko̱r min cuɔ̱ŋ ca kɔn bi joc. Jiacɛ rɔ lath kiɛ riɛthɛ rɔ thar bɛɛr kä rialɛ kä buɔmɛ kä larɛ rɔ lär. Guɔkɛ rɔ nhiam kɛ puanyɛ jɛ kä di̱t kur. Kua̱rayɛ kua̱ra mi bumɛ lɔ̱ŋ koko nɛni diaal. Mi cut kɔ liŋ kɔ kä luäk kɔ ni kä kɛɛl kɛ nhök duŋ. Mɛ ci kɔr ku thok. Kä ca ji̱ tɛr joc ɛ ku kɔ jakä kuäär ni nhiamdu. Jɛjɛ rɔ lath kiɛ riɛthɛ rɔ thar bɛɛr kä rialɛ kä buɔmɛ kä larɛ rɔ lär. Guɔkɛ rɔ nhiam kɛ puanyɛ jɛ kä di̱t kur. Kua̱rayɛ kua̱ra mi bumɛ lɔ̱ŋ. Kɛn di̱t ɛ ti mɛtdan kɛ ti gat Israel ka tɛr ko̱r. Gat Israel kɛn to̱r kɛn ko̱r ɛ tɛr kɛ Kuoth Nhial. Ca wä buɔ̱mɛ kɛ rɔmdun kɛ gua̱n tɛɛr i̱ cuɔ̱ŋ ɛ cuk wanɛ nhiam gua̱n mi ŋa̱cnɛ jɛ. Ca wä Kuoth ɛmɛ Kuoth nɛɛni diaal mi thiec kɔn liŋ ɛ kɔn. Ca gua̱n tɛɛr juɔc ɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial Kuoth ɛ gua̱n ɛ kɔn a cɔɔl i̱ Kuoth cäkä Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak kɛ diaal in te rɛydɛ gaat kä bɛ te nhiamdun. Wun mi cɔal i̱ Juudɛth mëë cɛ yio̱w tëë kɔn mëë cɛ kɔ kɔ Kuääran ni Yecu Kritho mëë jɛn lucä kɛ jɔk. Ca ben jiɔk ji̱ luaak Kuɔth i̱ yio̱w tɔ̱ cä ka yio̱w riɛm. Ɛ kɛn naŋ kɛ ba kɔ kɔk cieŋ in da̱a̱n la teth kɛ dha̱a̱ri ba mun ba wä kɔk thi̱n kɛ ba ka kuɔny kɛ jur. Ca kat ɣä kɔk la gua̱a̱k kunyä. Ɛ jɛn ce̱tkɛ nɛy diaal ɛ wal in ti kuak kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär bɛ näk. Bi dhɔriɛn ɛ kua̱k kunyä ce̱tkɛ mɛ ca lar ɛ kä riet Kuɔth, ciɛ lar ŋi̱n lar ɛ riet Kuɔth. Cɛ lat kä Baibul di̱t Dee-bid ciök 7 kuɛ la riet ni 15diɛn. Ɛ jɛn nɛy diaal tɛt ɛ kua̱k ɛ kui̱ nɛn ɛ kɔ̱kiɛn bi pɛn kä rɛy kɔaŋ di kɛn kɛ tɛt. Mi tëë lɔcdan ɛ wal ɛn ɣöö tëë riɛk bɛ lät kä do̱n Nuääri. Kɔak i̱ ci tet ɣööŋ bi pɛn i̱ jɛn thi̱n rɛy koc kɛ lɔaac Kuɔth Nhial. Kuoth in cak do̱r kɛ ɣöö ci nɛ cak raan. Cak ni ɛ Kuoth ɛ te nhial ɔ. In ŋäc yɛ walɛ ci do̱r mi cual in Nuääri ɛ cuk te retdɛ. Cɛ dee pa̱k cɛ nɛy loc. Dhɔl jalɛ bia jal kɛɛl ɛ Kuoth jak wä bɛ Kuoth cäk ëëdun ɛ cak yɛ. Bɛ jal kɛɛl ɛ yɛ. Duundɛ dee lar yɛn diaal lä kä Bentiu in gua̱a̱th mi te ɣac ɣɔɔth thi̱n ɛ macdɛ yɔ̱ɔ̱tdɛ kɛ ɣöö ca nɛy ti bi la na nöŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ay ɣöö macdɛ kuɛ yɔ̱t gua̱thni diaal. Ci ko̱r tuɔɔk ca kɔn jɔɔk thil pek thil mal mi go̱o̱rɛ thilɛ peace. Cɛ la rɛy riet ni Kuɔth bä kä Baibol Mɛthiu ciök 24, jɛn bi do̱rɛ yi̱k nyieny kɛnɛ do̱rɛ kuäärä kɛnɛ kuäärä. Bɛ dee kɛ buath kɛnɛ lath piny gua̱thni ca yɛ bi näk ri päl yɛ rɔ̱dun piny. Kä ca la rɛy riet ni Kuɔth. Mi ɛ tuɔɔk ɛ cäl pek ki̱i̱r ɣöö cɛ kɔn lep ko̱r nyieny ni kɛ jɛ. Kuoth Nhial ŋäcɛ guut ɛ cieŋ bi guut kɛ jɛ. Ŋäc Kuoth Nhial gua̱a̱r naan bi guut kɛ jɛ. Kuoth Nhial jäl kɛɛl ka i̱ ɣöö kɛɛl i̱ gua̱a̱r te ka i̱ ɣöö cin kɛn do̱r jɛn ba 104 ɛ Kuoth cäkɛ jäl kɛɛl kɛ yɛ. Kä jɛn mun ɛmɛ kä mɛr kɔn raar kä jɛ lap. Ɛ thil pek ki̱i̱r dee ben cam ala jɛn kä ruaadɛ mäni. Ini gua̱a̱ mi cia dööny ciök gaat kä cia wi̱cdu riet thi̱n. Bi yɛn ɛ jiäkni ma rɛydɛ. Cia jɔkdun mɛ mi wɛl jɔk inɛnɛ thilɛ yɛ bi tuɔɔk buɔ̱n yɛn ɛ wä nhiam. Mɛni ɣöö ya cop kä Jubɛ. Mɛni ɣöö ya cop kä Jubɛ kɛ man. Kɔn ɛ thi̱n kɔn muɔɔrikun bakɔ pal. Kɔ cä lat kä Baibol yar mac ni wä wiaa cal amäni la pal ti ŋäc lul pärä. Ti di jiömkiɛn ti yiëë thia̱a̱ŋ amär. Kɔ ca gaatkiɛn näk ni jiöt dumni kä na kɛn ɛ ciëënikiɛn. Mɛn kɛn kɛn pal päl pal kɛ wär kɛn cäŋ derɛ kui̱ gankiɛn. Bɛ Kuoth Nhial a ka̱m nɛy, bɛ ka̱m nɛy nɛ. Kuoth kɔc jɛ luaac bɛ ka̱m ni do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Jɛn i̱ cɛ lar ɛ Baibol mi da̱a̱n wä buɔth cɔr cɔr. Kɛn diaal dee kɛn pɛrɛ i̱ puɔ̱r kɛn ɛmɔni. Ala thil pek kiɛɛr puɔ̱nydɛ cɔr mi ci nɛ kɛ diaal cɛ kɛ mat ɛ ciöörä. Ɛ kɛ pɛn i̱ rɛy puɔ̱l ɛmɔni. Puɔ̱r i̱ kɛn dee dee kui̱dan Kuoth cuŋni kɛ guälkɛ. A guälɛ kɛ ko̱ thil mi ci dee tuɔɔk mi Kuoth Nhial dee la̱t. Kuäärɛ mëë duŋ Kuɔth ɛn ɣöö bi ruëëc ɛn ɣöö bi na ruac ci Kuoth Nhial ɛ kuany. Ɛn ɣöö bi na ruac mɛ jɛn diaal ɛ ti kɛ nyinku mɛ ley duaar kɛ nyinku mi Salva Kiir ɛ ben kui̱c ɛ walɛ. Ɛ jiäkni jɛn ɣöö do̱r mi cɔal i̱ Nuääri bä dup kä Junub. Ɛ Salva Kiir nuɔɔr kɛɛl kɛ nɛ. Kɛ Salva Kiir cɛ mi nyadɛ lar pan Nuääri laŋ ɛ kɛ ci kɛn kɛ liŋ ɛ mi diɛn ya läŋ nɛy ɛni. Ɛŋu ci nɛy tuɔk ɔ? Salva Kiir mɛ näk ɛ nɛy kɛ 13 dɔɔr dɔɔr inɛy lɛl di. Ko̱rɛ tuɔɔk kä Nathɛr jiɔk ni jɛ dee jɛ ca guɛl lo̱k ɣɔr i̱ kuɛ jɛ lia̱a̱ bi dee puɔ̱nydɛ li̱em ni ɛ biɛ nöŋ nɛy ca nɛy dee nöŋ wac ɣaam mi cär kɛ nɛy ci nɛy ŋu lɛl. Ruec la cukɛ nyam mi gua̱a̱. Ci rɔɔdɛ ta̱rä kä Facebook ruec la cukɛ. Te gua̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö bɛ cuk kä Kuoth Nhial ruecdun pɛɛl. Kɛn yɛn ciöör ti buɔth cɔɔr nɔ̱diɛn bi pɛn i̱ yɛn dup kɛl bi pɛn i̱ yɛn pul ɛ kɛl ɛmɔ ni yɛn diaal. Thilɛ diw ŋa̱th i̱ ciöt Kuɔth Nhial in cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱th i̱ ciöt Kuɔth Nhial ɛ käm kɔn Junub kɔn ri jɛn 104. Tëë man ni kɔ kɛn ɛ gua̱n ni kɔ pal kɛ yi̱ te wän ɛ riet kɛ wi̱cdiɛn kä South Sudan ɣöö ko̱r ɛmɛ mɛ te kä duɔl Arab diaal ɛ ci nɛy bi luäŋ Kuoth cäk lɛ ni ɛ la ji̱n. Kä cieŋ ɛ ci kuän ɛ ben yuakä pa̱r wi̱i̱c. Cieŋ ɛ ci kuän ɛ ben cuakä pa̱r wi̱i̱c. Run da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä kiɛ run da̱ŋ ŋuan tëë ci wä jɔk. Ma wuŋni kɔn diaal cukɛ jiɛɛn wä kɛn kä muktäp. Gua̱th ɛ a cukiɛn kul töl thi̱n a tetkiɛn töl thi̱n wä kärä thiec yio̱w. Kɛ thil bɛ kiɛ lar i̱ ɣöö i̱ na̱kɛ kɛ. Niɛmɛ wä kɛn kenɛ ni ɛn kuac luaac nɛn dee kɔn ɛ duec kɛ mac cua nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala kuäärä Salva Kiir rukɛ cikɛ pëël cuecnɛ yɛ pëël mi ti a gua̱a̱r thilɛ mi te ni jɛn ci nɛ ɣöö i̱ Kuoth Nhial na kulɛ jiɔn ɣöö mi duec ɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn cɛ rɛ kɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ pɛɛr ɣöö kä Egypt. Ci Kuoth ɛ ji̱ ɣöö bɛ duec gaat South Sudan rɛ jɛn 104 bɛ kɔn bɛ duec kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ Salva Kiir wi̱i̱ kuɔrɛ cɛytɛn. Cɛytɛn i̱ di̱i̱t in thil mi pɛr kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cɛytɛn ɛ pɛn i̱ dɛɛrɛ. Kɛn nɛɛkɛ diaal kui̱ support. Bi ɣä pɛn i̱ dɛɛrɛ kɛn nɛɛkɛ diaal kui̱ support. Ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ pastor ci ruac. Pastor ɛ kuäär mal i̱ puɔth ji̱ video du kanɛ kɔn jiäk ni kuacɛ lɛ jiäk pan. Kɔ Kuoth Nhial ɛ kɔn jiök rɛy rietnikɛ in ɣöö la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Ram mi ko̱ri ci lɔcdɛ la jiɛth ɛ cieŋ ni ɛn ma mä mual diaal lɔcdɛ a tɛth ni ɛ puɔ̱ny gaan ja̱a̱n ni kɔn la tɛth kɛ ɣöö dee kä näk. Kä jɛn generation dee South Sudan nöŋ walɛ mi tëëkɛ do̱r mi diɛn mi ben nyieny kɛ kɔn. Ɛ cäŋ ni ɛn yuɔr ma thian bɛ la gua̱n ɔ tɛmɛ läŋ ɛ la gua̱n ɛmɔni dee kɔn nyieny kɛ Uganda mëëdan. Kä dee ben thuk gaat ti̱i̱t ɛ kuɛl näk ti walɛ Salva Kiir. Kɛn dee ko̱r ɛmɛ luäŋ tɔ̱ni. Kɛn gaat i̱ kuäl näk ti walɛ ɛ kɛn dee ko̱r ɛmɛ kulɛ tɛɛr ɔni. Ɛn ci nyieny cieŋ ɛ kɛn jɛn gua̱n i̱ yuɔr ma thop ɛn. Ram mi kulɛ nöŋ dee wec mi dɔ̱diɛn kuɛn ɛ kɛ lɛ bä näk kɛ jɛ ɛ kuäär mi ka̱n mi nɛn. Kuäär mi ka̱n mi nɛn ɛ rɛy tëkädä. Ɛn ɣöö di nɛ kut i̱ kɛ kulɛ juɔ̱r ji̱ wi̱cdädiɛn i̱ bee kä bä näk ɛ kuäär mi ka̱n mi nɛn i̱. Nɛn ɛ jɛ kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kä cɛ nuɔɔr i̱ dɛrɛ. Cɛ nuɔɔr i̱ dɛrɛ. Wut jäŋä nɛmɛ cɛ thuɔ̱k cɛ la lɔ̱ŋ ɛ jɛ la ya jiök i̱ yɛn pastor i̱ dee yɛl ɛn a bä raar ciɛ ma̱a̱dɛ. Mɛ cɛ ruac ɛ wut jäŋä nɛmɛ ti mɛ cɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ cɛ lat ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Kɔ cɛ lat ɛ ɣöö ɣän cɛ dee mi lar ɛ ɣöö ba na kumä kɛ run ɛ ca lar ɛ ja̱a̱ŋ ba na kumä kɛ cän ɛ thi̱n kɛ run ɛ tɔ̱. Ciɛ run dee thi̱n kä ci dhol jäŋ mi da̱a̱ lat bänɛ ɣöö Salva Kiir i̱ ba ŋuɔ̱n i̱ jɛ pa̱ny. Ciɛ ram mi ci mɔ gua̱a̱r nan i̱ guiy yɛn ɛ jɛn. Ɛŋu ma derɛ la ja̱ŋ ni cia. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ bä ti ca ruac kui̱. Ti latkɛ ni ti jiääk. Mi ba run ti ŋuan bakɛ lat ɛn ɣöö ɛn wec ɛmɛ bakɛ kum kɛ run ti ni̱n nɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ba wä käp ɛn nɔmɔ cɛk ba wä nɔmɔ ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ mi ca mat ɛ ja̱a̱ŋ kä nɔmɔ ciɛ mi ca mat ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ca mat ɛ ja̱a̱ŋ kä thilɛ thi̱n. Ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ duundan cärɛ mɛ ya lat ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. At the second largest. Ɛ jɛn ɛ gua̱t tɔt ɛmɔ ca cu lɛl jɛn ɔnɔ ca gua̱t ɛ ca ŋuɔk. Dee jiɔ pastor lɔ dee tɛth kɛ jɛ. Ji̱n yieen dee pic. In cɛ lar kä Baibol mi ji̱ Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciök kä 10. Ɛ jɛn ɛ yieen dee den gua̱a̱ mi wee ben bɛ dee cɔal i̱ ciööni bɛ dee kɛ jɔwdɛ liŋ. Ruac ci lat ruac mi gɔaa jɛ ruac jɛ pastor a lat. A thuɔ̱k Junub ɛnan ɛ duŋdan kɔn do̱r jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Dee ja̱ŋ dee ruëc thi̱n ci mɛ Salva ruëc. Mi liak ci la ruëc lɛ dee Riɛk Macar ruëc. Mi liak ci la ben dee raan ruëc dan Uganda dee dan ɛ tɔ̱ cɔal i̱ Kötɛr yan tɔ̱ ci mɛ te wut cɔal i̱ Doctor Wi̱i̱. Inɔnɔ dee tɛ̈t bä dee kɛl ruëc dee Murlen dee kɛl ruëc ɛmɛ bär bä dee kɛl ruëc. Juu diaal kɔn do̱r jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan dee kɔn ruëc kä South Sudan kɛ ɣöö duŋdan thil ram kɛl ca biɛtdɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba South Sudan ba yar cɛ ɣöö lɔc wut mi cɔal i̱ Salva Kiir ci yɛn ja̱ŋ diaal a thuɔ̱k kɛ ɣöö tëë ja̱ŋ ti ŋäc ŋɔak. Kɛnɛ ja̱ŋ ti ji̱ yio̱o̱ni. Ti ci thuɔ̱k dee lat i̱ kɛ ɣöö ji̱n i̱ ba ji̱ moc yio̱w Salva Kiir. Ala Jubɛ rɔ kɔn ruac kä Jubɛ te mɛ ruac Sudan. Yɛn ɛ kɛ mɛ pa̱ny mɛn nakä kä mɛ mɛn jɛn i̱ kɔn ɛn cieŋ kä nyamɛ caŋ kä la video wä ɛ kɛn Kuɔth däma jɛ wa käm raar puɔ̱nynɛ. Te ram palkɛ ɛ ji̱n Nuäär ɛ ji̱n Ja̱ŋ mi ciɛ lat ɣöö rui̱c in te Salva Kiir i̱ jiäkä bɛ yi̱ moc kɛ riɛk. Gua̱a̱ni ɣöö kucɛ support. Jɛn bɛ nhɔkä. Ci pastor ciɛ riet mi gua̱a̱ riet. Jɛ la ya jiök yɛn pastor diaal ley yɛl ɛ bä raar ciɛ jɛ duut mi ma bä ca ben ɛ thil mi biɛ näk. Mɛ cɛ bä raar ɔ te mi dual na köön mi kua wä kä la video ba ŋä näk te mi biɛ näk. Kä cäŋ kɛl bi dit ku ji̱ kulɛ jiök kä mɛ ci nɛy pal yani. Mɛ nak nɛy nɛy kä thil mi lat kɛ kui̱da. Bi kulɛ wä riet i̱di. Kä ci det ku cikɛ cuŋ ni nhiamdu kä thil mi lat kɛ kui̱diɛn. Ɛ bi kɛ lɛ ben com. Bi dɔ̱r biɛ lath bikɛ ben com ɛn ɣöö wec gua̱a̱r ŋa̱c riɛk in ci kɔn cuuc thi̱n. Ɛ lar Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣän ma mual diaal kɛn ɣä moc kɛ yiëë dualä. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ca wee jɛn guun ɛn diaal. Lia̱a̱ puɔ̱nyni ca wee jɛn guun ɛn diaal. Jɔw rɔ la jal luɔc kɛn ni ciaŋ wa jɛ luɔc ja̱ŋ ɛ ti ci lat. Nyam mi da̱a̱n ŋäc cuɔ̱ŋ nuäärä kä cɛn dual. Cɛ lɛ yiëë dualä kɛ ɣöö kɛn ja̱ŋ ɣɔk kɛ cɛy-tan bikɛ rɔm kɛ Baibol ɛmɛ bikɛ ria̱r kɛn diaal. Cɛ ta̱a̱ kɛ gɛm kɛ cɛy-tan thilɛ päl päl kɛ cɛy-tan. Cɛy-tan thilɛ päl päl kɛ jɛ. Yiëë muɔ̱th thilɛ kɛ nhiamdu cikɛ nɛ cuɔ̱ŋ nhiamdu thilɛ jɛ. Mɛn yɛ gua̱n Salva Kiir ci rɔ go̱l nɛn ɛ kɛ thɔl. Bi gua̱a̱th ben kä thɔl kɛ ɣöö bikɛ li̱w ɛn thɔl diaal kɔn. Wun mi cual Elijah Kɛɛl cuɛ jɔw Kuɔth Nhial cuɛ cɔl kä ruaat. Cuɛ nyieeny kɛ göök baal ti kur ŋuan kä Elijah Kɛɛl kä cuɛ kɛ näk ni kɛn diaal. Elijah ci kɔn nɛn ca cɔl, ca cɔl ɛ gaat. I̱ wi̱c wuɔɔk ku lɔcdɛ kulɛ jiäk jiäk lɔcdɛ cuɛ jiäk lɔc Kuɔth Nhial in nhial. Cuɛ kɛ ja̱ cam ɛ kuac lɛt kɛn gaat diaal tɔ̱nä. Thilɛ päl päl ɛ yiëë muɔ̱th. Gaat cɛy-tan thilɛ päl päl ɛ kɛ. Bikɛ rom kɛ Kuoth Nhial, Kuoth cäkädä. Ɛ gaat kɛ jäl kɛ mal ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ bo̱r cär a i̱ ɣöö bi̱i̱bä. A i̱ ɣöö bi̱i̱bä. Da̱k kueth pan budɛ mi näk ɛ ɣɔ̱k cikɛ rom kɛn Kuoth cak, Kuoth in cak do̱r nuääri. Cikɛ rom kɛn kɛ. Pan cual ni Kuoth ɛ te nhial ɛ pan ta̱rɛ ilat. Gua̱a̱r nɛ ɣɔk ɛ cin. Cual ni Kuoth Nhial. Kuoth in cäŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋɔak kɛ diaal te rɛydɛ. Kuoth in jak kɔn jakä yiëë. Kɔ bi kɔn yiëë wal yɛ mɛ yiëë te kuec ɛ gua̱a̱r yiëë te thi̱n ŋuɔ̱t ni Kuɔth. Cɔ kuɔn jakä puɔl. Juc ëë duŋdun. Bɛ ji̱ buɔ̱n ni kuɔn jakä kuiy, bɛ ji̱ li̱th ni kuɔn jakä kuiy. Ɛ lia̱a̱ loc kä gua̱n tɛɛr. Cɛ lat kä Bayböl di̱t ëë bi ciök kä 41. Ɛ jɛn ɛ nɛy ti ba dhɔl li̱w kui̱c ɛmɛ, ɛ nɛy ti ba dhɔl li̱w kui̱c ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Dee gui̱ni ji̱n ɛ waŋdu thilɛ mi dee riɛk ɛ jiäk. Ɛ Kuoth Nhial ɛ lät kä yɛ. Ɛ Kuoth Nhial lät kä yɛ. Jalɛ kɛl ɛ Kuoth cakdan duundɛ mi ji̱n a dan a yuö. In gua̱a̱th yɔ̱ɔ̱n macɛ ci yɛn ɛ diaal ɛ ben ti wiak kä Warap. Yua̱rɛ jɛ mac kɛ jɛn ciek yɛ mäni. Yɛn ɛ diaal ɛ kä jiäk keny yua̱rɛ gua̱a̱th ciek yɛ yua̱rɛ jɛ mac ciet ɛn diaal i̱ kuɛ̈k ɛ päl wiak ɛ Makal. Kiɛ mi ciɛ jɛn wiak pal lo̱c. Wiak gak ɛ ja̱th. Kɛ nu bɛ go̱o̱r kɔn kɛ mi kɔn guiy ɔ Makal wä kɔn cun wä kɔn cun wat ɛ pua̱t. Mi guiy ɛn wä na wä pal wä na wä cini däk na thɛr kä duɔth mi ci kɛn bi lɔ jiɛn ɛ jiɛn diɛn. Pal kɛ cua lɛ jut kɛ a wä ni kɔn kɛ wä nhiam. Ini gua̱a̱th yua̱t ɛ macdɛ. Yɛn ɣa̱c ɣöö kɛɛliw mi nɛ bɛ tɛ̱ päk cä ram lɛn yɛ nyɔk ɛ jiök ŋu mal kɛ ŋu mu mal la lat kɛ mɔp ti na kɛ mal ba lat ɛ mal i̱ run ba wä nyɔk ni kɔn näk mal mi näk na yɛ kɔn nyɔk ɛ go̱o̱r. Do̱n wɛr ɛ thuɔ̱k. Mal mi näk na go̱r gɔn mal mi thuɔ̱k mi wä ni kɔn wi̱i̱ kua̱m pa̱nyɛ ruec ni kɔn kɔn wɛri. Jɛn ɛ go̱r kɔn. Kuäärä Dɔktɔr Wi̱i̱ Yiey kɔn diaal kɔɔru in mɛ guic mɔ di luŋ a leni kɔ di jɛ kä dedu leni kɔn diaal kɔɔru Dɔktɔr Wi̱i̱ Yiey kɔn diaal kɔɔru jɛ rol diaal kɔn diaal kɔɔru. Larɛ yɛ tɛ̈th lɔaac kä bi ŋän gat da̱a̱ nyɛ lɔ̱ŋ Marial Gatluak ɛ Kuoth Nhial puɔthi. Ca wär yɛn mal mi bi do̱r tek la bee kä ram kɛn. Kä gua̱n di̱t ëë ciɛ lat cieŋ ëë dan kɔn jiɛn nɛy i̱ wä nɛy yaŋ wä nɛ wi̱i̱ biikä. Cua jiök nɛy ni ɣöö biɛ Ŋundɛŋ ɛmɛ cia dee ben yaŋ naŋ ëë duŋda biɛ puɔ̱nydɛ ja̱ŋ ɛ jɛ Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ raan a kɔn ja̱ŋ. Cia lɛ ŋuɔ̱t i̱ Ŋundɛŋ i̱ raandun. Ɛ kɔn nɛ nak yaŋ tɔ̱ni cikɛ yɛn kɛ mun ɛmɛ ci nɛ kä bi munda. Ɛn i̱ jɛn ti kööri gua̱n di̱t lat kä midia yɔɔ. Mëë kuarɛ wä na rɛk rɛk nɛ cu yuan ɛm na mac kɛn ja̱ŋ dee pakä di. Ɛ ca kɛ joc. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n di dual Kuoth Nhial ɛ jɛn cäŋ nɛ wi̱c inan cia dee mi luɔ̱ŋ mac nɛ dee tuɔɔk. Ni ɛ Kuoth ɛ nhial dee nɛ ɣɔr ɛ jɛn ci raan nɛ dee luɔ̱ŋ ɛ ɣöö duni ɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mi caŋ nhial kɛnɛ piny dee nɛ ɣɔr. La ba kä live video bä gaat kä ben com nya bur jiök dee dec malä mi gɔaa dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kɛn yuɔ̱th malä kɛn tɛɛr ko̱rɛ ni kɛn gaat kä. Tëë kuaŋä la ka̱m kɔm mëëk ɛ kui̱diɛn. Kɔmɛ ci ji̱k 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 kui̱diɛn. Mi cuɔ gaat kä walɛ ɛn dee biɛt. Bä ruac. Kɔ kɛn ku la waŋdä tɔ̱ni. Jɛ lar jɛ pan ɣöö ɛn cä tekɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cä nɛ kä diaal a la tɛ̈th lɔaac nɛ kä diaal lɛ kä midia. Ɛn ɣöö ci Kuoth Nhial duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱c ciëën nööŋ. Gat ɛn bi jiäk lat ɛ kä Bentiu ba kɔ ko̱ŋä kä kɔn Nuäri kɔn diaal kɛ ɣöö ro̱ŋ nɛy kä Bentiu. Bi ŋa̱c ɣöö mi jiäk lat mi däk dhɔn Nuäri. Mi lät ɛ Pan Gak ba ko̱ŋ kɔn diaal kɛ ɣöö ro̱ŋ nɛy kä Pan Gak. Mi lät ɛ jɛ kä Lɔw Nuäär ba kɔ ko̱ŋ kɔn diaal ɣöö lo̱ŋ nɛy kä Lɔw Nuäär. Mi lät ɛ jɛ dhɔr Ji̱käny ba kɔ ko̱ŋ kɔn diaal ɣöö ro̱ŋ nɛy dhɔr Ji̱käny. Ci Kuoth Nhial yɛl a tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ midia ci ŋun ɛni. Kɛ lɔc tɛth kɛ yɛ. Yɛn gal lɛr kɛ mɛ gua̱a̱ cɛ lat pan. Cia kɛ lɔ wä ti mɛni ɛ kɔn ti ci li̱w. Lär yɛn kɛ tɛ̈th lɔaac. Ca wä ti cuali Philip nan ca jiök ŋän a ŋal ɛ nyɛl ɛlɔ̱ŋ ɛ tekɛ mɛ la ruac kä Canada. Mɛ wä na duɔl ni kɛ duɔl ɛ wa kuany a yöö ni kä Nathɛr mɛ duɔl ɛ wä kɔn duɔl ɛ Pagak ɛ pay wäl kɛl. Kɛ 2014. Cɛ nɛy kulɛ ben muɔ̱ŋ muɔ̱ŋ kɔn nɛy muɔ̱ŋ. Mëë yi nɛy ben muɔ̱ŋ ɔ kɛn gat kɔn diaal kɛ wä nyiet däŋ yɛn mi tuɔk ɛn ɛ mëë te nɛy kä Jubɛ. Mëë kuan na näk kɛ näk ɛn di̱t ɛ Salva Kiir. Cɛ wä kɔn ɛ kɔn wi̱i̱ duëël kä ceiling nhial. Cɛ wä tëë dämaar mi ca bär. Cɛ ŋä jiök Philip Guer dee yɛ bä luɔr. Cɛ ŋä jiök te mi rac thuɔ̱ɔ̱dan ta̱a̱n wi̱i̱ duëël rɔ la̱th kä ceiling ni nhial. Nyɛn kual cɛ nɔni te ci bi lo̱ŋ a luɔr cɛ wä Guer Philip Guer cu nɛy pä cua nɛy pä ruëëc kɔn yɛn ɛ baŋ tëë Salva Kiir. Cɛ wä gɔaa kä barɛ jɛn lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. La ga̱a̱cä kɛ ram mi dee jiɛn kä kɔn Nuääri. Gat i̱ lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ jɛ rɔl diaal tëë cä nɛn parɛ wec mi cual ilɛɛr. Ci yɛ puth kɛ ciöt raan kɔn Nuääri. Kɛnɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛ ciöt dapä dämɛ dapä yikä jɛ. Ɛn mama muɔl diaal. Ko̱ cu yɛn kɛ lɔ tiɛm mänä gaat kɔn tëë ca näk. Wun mi cual i̱ Salva Kiir. Riɛm gaat Nuäär tëë ca näk kɛ 2013 bä kä 14 dɛ. Tekɛ wi̱i̱ ŋa̱t tekɛ wi̱i̱ gaat ni kɔn. Kɛ Salva Kiir yɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö gat di kɛn kɛ rɔ woc cin. Ci kɛ nhɔk ɣöö bi lat ɛmɔ bi kɛn ɛ lat. Bi kulɛ puɔc ɛ gua̱a̱th tɔɔt yaŋ i̱ kuoth ɛnɛ. Ca wee cär cäŋ kɛl, cärɛ kɛ run ti ba dhɔr, kä cär run ti ba dhɔr, cärɛ kɛ cäŋ kɛl. Kä Kuɔth Nhial, nhiam Kuɔth Nhial tëk. Run ti ba dhɔr ca wee cärɛ kɛ cäŋ kɛl. Dee Kuoth kɛ jakä ŋuan kɛ run tëë cɛ tuɔɔk ni 13 mi cärɛ kɛ walɛ, cikɛ ŋuan, duundɛ cikɛ ŋuan kä Kuoth. Mi Kuoth jiɛ kuɛ kuac luaacdɛ ŋun tämɛni nan 1 minute. Kɛ ɣöö dee kɔn luäk kɛ jɛ. Minute 1 kä ruaadɛ nɛnɛ. Nan jɛn kɛ ɣöö dee Kuoth cuŋ dee kɔn luäk kɛ. Dee jiö ci lɔcdä tɛth ba bä lar gaat bo̱r cɛ tɛth luaac kɛ min gua̱a̱c ci kɛ la rɛy ruɔ̱n waŋ mi cär kɛ ruɔ̱n waŋ mini. Duundɛ ɣöö yɛn gaat kä mi yɛn ko̱r la cɔl Kuoth cäkɛ dɛ Kuoth in cakɛ. In ɣöö cä lia̱a̱ cän ɛ go̱r. Kɛ ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cä lia̱a̱ go̱r. Rɛy ko̱r ɛ wath ci ni Kuoth Nhial thilɛ lia̱a̱ mi go̱r. Duundɛ ɣöö käm ni a gua̱n tɛɛr a juɔ̱ɔ̱c. Rɛy ko̱r wa ci nɛ Kuoth cä gɛt mi cak kä pa̱ny ɛn cä lia̱a̱ go̱r. Nɔ käm ni a gua̱n tɛɛr a juɔ̱ɔ̱c. Tɛɛr jɛ ko̱r ɛn cä lia̱a̱ go̱r. Nɔ käm ni a gua̱n tɛɛr a juɔ̱ɔ̱c. Kuoth Nhial ja̱thin. Bi Kuäär Yecu te kɛɛl kɛ yɛ. Tɛth lɔcdä bäkɛ yɛn män diaal tëë riɛk ɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱th mäni kä yɛ. Yɛn gaat kɔn no̱o̱ŋ ma di̱t ɛni yɛn bi yɛn buɔ̱tkiɛn ɛ gaat di kɛɛl. Yɛn nɛy diaal kuɛ ji̱ ɣöö bia guran tiee ku la̱t kɛ thuk duël an ini gua̱a̱th ci ko̱r tuɔɔk thi̱n kɛ rɔ kɔn kɛ dɔktɔr nyin ŋuan lua̱ŋnɛ gaat kɔn. Kä dee lar kɔn kɔn nɛy diaal te kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe ɛ gua̱a̱th mäni nɛ Kuɔth Nhial mi ci riɛk tuɔɔk ɛ guic ɛmɔ lamnɛ jak kuɔ̱ŋnɛ kä kɔn diaal. Cɛ la dee kɔn a leni wän lamnɛ jak kuɔ̱ŋnɛ kä kɛ tet kɔn kɔn diaal. Cɛ mëë kɔn lat cieŋ ŋädan kɛ duŋ a Nasir. Ca nɛ ko̱ŋ a ti̱i̱dan kä liw kɔn Nuäär ba̱a̱y. Mi cärä kɛ walɛ man dapä. Ca wee ciek puɔ̱nynɛ jɛn ɛ luääk. Lua̱ŋnɛ gaat kɔn. Muɔ̱cnɛ kɛ kɛ kuän. Kɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ tɛm mandan ni ci jiök pan man niek kä group. Kä kɔn tɛr bi cɛ ni yɛn a dueec. Bi nɛy dueec kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn a duŋni ma tɔɔdɛ cä jɛ gɔ bä ka̱mi. Lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ jɛn tëë kä mɛr kɛ mɛ cäŋ jiök ci go̱r kɛ gua̱a̱m bɛr nyaatdä cɛn jak. Kä tɛmɛ go̱ ci kɔn jek cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ cualɛ Col Juak. Mamadan cualɛ Col Juak tëë kä America. Jɛn cɛ kɔn tɛr bi cɛn ɛ cieŋ wun. Kä dee kɛn ci tuɔɔk kä gaa lɔɔkä. Ala kɔndan te kɔn kɛ nyimandan buk. Ɛnɔnɔ. Tëë kä America bä. Jɛn mi tɔɔt bä bɛ luäŋ bä kɛ kui̱ gan tɛt rɛy wec gua̱a̱mäni. Ɛmɛn nyiet kɔ̱kiɛn bä ciötkiɛn kul ben cual cäŋdan cin ɛ kuäär jäk. Ram ɛ den ɛ kul rom kɛ jɛ kɔn ɛ go̱rä ca lan mɛr ɛ nyan tɔ ɣöö den ɛ ka̱m ram min nyin kɔn ɛ jek ɛ jɛ kɔn nyin kɔn ɛ ka thop la man mɛn nuɛ diaal ɛ kui̱ duur. Nɛ ka̱m ram ɛ dan rom kɛ nɛ kɔn nyin kɔn kɛ nyin dee jɛ mi bo̱r nya bo̱r juk. Nɛ nyin kɛ cua käm kɛ kuäär yɛn kä dhɔr. Ba kɔn nyin kɛ cu ka̱m ɛ bɛ ŋa̱c ɣöö pek mɛ ca nɛ guil kɛ jɛ man ɛ kɔ. Kä lat ɔmɔ dee ka̱m yɛn yuɔ̱th mal diaal ɛ pay kuany. Tin cia gua̱a̱ pat diet cia guäl. Ciɛ tämɛr nyɛ luath Simon tëë thi̱n a jɛ la̱t ci kuäär mal i̱ cul thi̱n ɛmɛ gaatkä. Ɛn ɣöö banɛ bä la̱t. Naŋ ɛ gaat muɔ̱ɔ̱rkun naŋ kɛ duel wal. Gua̱a̱th mɛ kä Nuer Mission Network Global in kual thi̱n ɛn ma mual diaal. Tekɛ dee rɛɛt ɛn thɛɛr ɛ nya yɔɔk ɛ dɛɛŋ. Jakä America. Di jiön wä nyam mi gua̱a̱ ci la̱t cɛ cop canɛ gaat kɔn guil. Ci rɛ kɛ la̱t dee kɔal ɛn mëëdan kä Nasir. Di la̱t kuɛn ti bi̱th bä nyɛ kuëth bä kä Australia. Canɛ gaat kɔn canɛ kɛ guil. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ jɛn gua̱a̱ kua kɔl kuany ci nɛ gua̱a̱ mɛni i̱ ko̱o̱p bi kɔn lɛt. Ɛnɔnɔ. Kɛ cäŋ 16 kä jɛn pay kɛl ɛmɛ, mi cia nyinkun jiäk yɛn nyi̱t Mɛrkɛ mɛ. I̱ yɔ bia kɛ cu ka̱m thɛɛrɛ. Kä bi thɛɛrɛ ŋä cu jɛ bä kɛ thɛɛrɛ pɛrɛnɛ kä Facebook. Ala ti bi̱th nyɛ kuëth thil duɔ̱m mi jiäk kɛ jɛ. Ɛn i̱ ba wä latdɛ Pastor Jim Thuɔ̱k. Ɛn i̱ bɛ kuɔ kuëth ni ci lat jiɛc kɛ yɛn women group. Kɛ jɛn ɛ tin jɛn kɛ WhatsApp, WhatsApp bä ca rɔ ben delete kɛ ca ŋa̱t mɛ dan ca ben woc. I̱ yɔ bä Jim Thuɔ̱k bä la wä jakä jɔw. Kɛ cäŋ 16 kä jɛn pay kɛl mɔ dee kɔn nyin kɔn mat yɛn dikɛn diaal te kä Australia bia nyinkun ka̱m mɛr nyök, ti bi̱th nyɛ kuëth. Kɛ jɛn kuäärun di̱t ɛ käp yɛ kä Australia kɛɛliw ka̱mɛ jɛ pek ɛ cɛ jɛ kɔni. Yɛn i̱ diaal te kä America bia ka̱m thɛɛr ɛ nya yɔɔk ɛ dɛŋ jɛn kuäärun ɛ käp yɛ. Kä America jɛn thik tiir. Ɛnɔnɔ nyit Ethiopia mɛr nya bur jaathin cɛ ŋi̱i̱c ni jek mi tiɛ mi luäŋ kɛn ɛ bi kɛn ɛ ku la̱t. Nyi South Sudan kɛn kuäcä tɔ̱nä. Kɛ dɔ̱ŋ thilɛ gua̱dɛ thuɔl kɛ kɛ kööt tekɛ rɛy waŋ tiathä. Kɛ ni ci gua̱ndiɛn thil pakiɛt ɛ bä nhɔk bi yio̱w yuɔr piny kɛ tɛn lia̱a̱ thi̱n ɛmɔni. Dee jiök yɛn thuk teni kɔ diaal mɛ yɛn nyiee man ni gɔw ri tekä Kenya, women group kɛ liŋ tekä Kenya, te yɛn kɛ kuäär. Kuäär mɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ James Dɔbuɔl. Ɛn kuäär mɛn ɛmɔ yɛn i̱ diaal tekä Kenya, tekä Uganda, tekä wi̱ni. Kueŋɛ yio̱o̱kun te dɛdɛ. Puɔ̱nydɛ bäŋä gɔ̱r pek ɛn cia jek bɛ bɛ lat. Bɛ bɛ lat kä media ni ɣöö wec ɛmɛn ɛn cɛ pek ɛmɛ cɛ jek. Kɔn wi̱c ɛ gua̱a̱mɛ kä Europe kɛɛliw te nɛy kɛ kuäär ɛn käm nɛy. Ɛn kunɛ lɛ kä puɔ̱n ji̱ Europe kɛɛliw Angelina. Bɛ latdɛ. Kɛnɛ Martha. Bäkɛ kuënɛ. Martha nyɛ Wulaŋ. Kɛnɛ Martha, kɛnɛ Angelina nya yɛn ɛ George. Kɛn kua̱r käm ni kä Europe bɛ gua̱a̱mɛni. Luäk da̱ŋ dhieec. Bi kɛn bä wä la̱t kɛn ɣöö canɛ mɛ ca go̱r kä kɔn. Bi nɛy tetda bi nɛy mat pekɛ ci nɛy jɛ kɔn ji̱ Europe bä la̱t yɛ kä la video gua̱a̱mɛni. In ɣöö di kɛn diaal ti kä Europe pekɛ ci kɛ luäŋ jɛ nɛ kɛ kui̱ gankiɛn kä Cuba mɛ ci tuɔɔk thi̱n. Pekɛ ca luäŋ ji̱ America jɛ nɛ. Pekɛ ca luäŋ ji̱ Australia jɛ nɛn. Pekɛ ca luäŋ nɛy ti te kä Ethiopia jɛ nɛ. Pekɛ ca luäŋ nɛy diaal ti te kä Kenya jɛ nɛn. Bä bɛ lat yɛ kum min group kɛɛliw bä bɛ la video gua̱a̱m bä bɛ lat. Mi wec mi ken nyin kɛ ŋun bä yɛ ben jiö wec ɛmɛ ken nyin kɛ ŋun. Kum min group kɛɛliw in kualɛ te wi̱i̱diɛn. Lo̱ŋ ni yɛn diaal kɛ video raan yɔ bɛ jak. Ala man mɛ nuɛ diaal mɛ kui̱ community dan bi yio̱kiɛn yuɔr piny gɔlä. Cuɛ jɛn kualɛ te thi̱n kualɛ käp in cual Nuer Mission Network Global in kualɛ te thi̱n kɔn ɛ Jimmy Thuɔk. Kum min group kɛɛliw cä yɛ lo̱ŋ. Ko te kä Ethiopia ti kä Kenya ti wi̱nɛ go̱rɛ contribution. Pek duni cia lo̱ŋ bɛ lat ɣöö pek ci nɛ luäŋ jɛnɛn. Jɛn ba bɛ lat mi cär kɛn mɔnɛ luaŋ na gaat kɔn naŋ ni kɛ duɔl wal. Ko te mɛ ca lar ɣöö kɛn ɛn thiam diaal ca kɛ jiök thäl pɛ kɛɛr wuɔcɛ rɔɔdun rɛy wec. Kä mɛ te kɔn ŋɛ däktɔr mɔnɛ ŋu kuɛl ɛ yar mi kä gaat nuɛrɛ kɛ däktɔr. Rɛt kɛ na. Dee kɔn dhal wee dee kɔn wal kɔk. Nuɛr ba̱ny mi wee kɛc wee lɛ bi te piny baaŋ te kɔn kɛ riɛk wal. Thilɛ kɔn riɛk wal. Mɛn nuɛrɛ kɛ mɛn ɛ gɔw. Wun nuɛrɛ kɛ wun ɛ gɔw banɛ ko̱ŋ kä kɛ lɔcdan. Ɛn i̱ kuäär mal ɛ puɔth jɛ. Ba bɛ lar ɛ gaat kä tɛ̈th lɔaac. Pa̱nykun jakä puɔl rɛy wurä mi cia ŋɔc kɛ jɛ ruɔ̱n waŋ mɛn. In i̱ wec mi cia do̱ny ciök ɛ ciötdun la ma tul cuɔ̱ŋnikun la mal. Yɛn a kɛn i̱ duŋdun. Kuoth Nhial ja nhiamdun yɛn a kɔɔrä. Kuoth cuŋä, Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ja nhiamdun yɛn a kɔɔrä. Thilɛ diw. Ŋa̱th jɛ lɔŋ kɛn göök bal diaal cikɛ thil luɔt. Göök bal diaal cikɛ thil luɔt. Amäni ɛ thil pän ci rɔ rɔ̱k kɛ wal wut mi cual i̱ yuɔ̱r ma cɛ ben cikɛ thil luɔt. Bi na buɔ̱ny i̱ yiër kä bi na bä raar cikɛ rɔɔn. Kɛ pi̱w gua̱ndiɛn thi̱n Kuoth in cak pi̱w ja̱ thi̱n. Jɛn i̱ ca kula dee bi di gua̱a̱r in wi̱n dee ji̱ la̱ny thi̱n ɔni. Mi wa̱r rɛy pi̱n bä dee jek thi̱n. Mi cä wälɛ wä rɛy duaar bä dee ji̱ jek thi̱n. Ta̱a̱ rɛy puɔ̱rä bä ti̱i̱ thi̱n. Wa̱ni piny piny muɔ̱n bä ti̱i̱ thi̱n. Ɛ wi̱n in bin dee Kuoth ja̱ wä bä la̱ny thi̱n ɔni. Kä gua̱nh diaal cɛ kɛ cieŋ kɛ gɔɔydɛ. Gua̱nh diaal cɛ kɛ cieŋ kɛ gɔɔydɛ. Lar Kuoth tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ rem ni palan. Kä yɛn ɛ diaal ɛ wäŋ ku lɛp. Lɛn ɛ ma ruac mi ji̱ di̱t mi dee Kuoth Nhial ɛ nööŋ kä gaat Nuääri. Lɛn ɛ jɛ lɛ go̱o̱r. Ɛn ɣöö dee yiëë nööŋ wut mi cual i̱ dee nhial. Mëë cɛ kuɛn kä jɛn Baibol ɛmɛ. Mëë cɛ kuɛn. Mëë tëë pɛcä kä Babilɔn. Cuɛ wut ɛ riet Kuoth Nhial. Cuɛ Kuoth Nhial wä läŋ kɛ dueerkiɛn. Cuɛ Kuoth Nhial läŋ kɛ dueerkiɛn. Cuɛ wä luc piny tiecɛ Kuoth Nhial kɛnɛ nɛɛkiɛn ɛ pal kɛ jɛ kɛn. Mëë Kuɔth Nhial cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋun. Jɛn kul tekɛ di̱t dee bi̱t ciök kä kuɔ̱r kɛl nyin naŋ rɛ wut ɛ bäkɛl. Mëë ca pɛny mëë ca kɛ luɔ̱c jɔk gua̱a̱rdan ɛ cua kɛ pɛc thi̱n. Cuɛ cärɛ mi läk kɛn läk kɛ cärɛ mi ciɛ thuɔ̱k. Mal tɔ̱ thokdan ɛmɛ cäŋ ɛ ben ɔ tha̱a̱n ɛn nyin ŋuan bi wi̱cdiɛn yic bɛ cärɛ mi ciɛ thuɔ̱k. Kɛ kɔn rɛy riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bɛ cärɛ mi ciɛ thuɔ̱k. Ca lat ni ɣöö cukɛ tɔ̱k dɔl. Kä cu nɛy diaal thiëëk kɛ cu kɛ lar ɣöö nɛy tɔ̱ ci Kuɔth Nhial te buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ba lar pi̱c ɛ wut mi cual i̱ Thäl Pakiir ca dee ŋa̱c ɣöö dee lɛ jiɛn wi̱i̱ kɔamni kɛ tëë lɛt kä Nuäärɛ. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth ɛ lat. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Mi ji̱ ram tekɛ man mɛn Nuäär diaal bi nyimandan ni Nyamakal Juɔl bi cu jäk. Kä Canada mi jɛ lɔcdu kɛ ɣöö di gaat Nuääri di kɛ luäk go̱o̱r nyimandan ni Nyamakal Juɔl kä Canada. Go̱o̱r ɔ bikɛ Nyabaŋ Jiɛɛr go̱o̱r Nyaluac Simon bä ti kä Canada. Mi tëë tɛn mi ci jɛ bɔp kä miɛ kɛ nyiet tɔ̱tɔ̱. Banɛ gaat kɔn wi̱la dan la kɔn a lɛn wän. Mi ti kä Europe ɛ gua̱a̱th mëë go̱r nyɔk kuäär ka̱n jɛ ram mi ni a käm yio̱kɔ. Mi tëë den mi jɛ käm ni nyɔk kuäär ka̱n. Mi ti kä America go̱r mɛr bi gɔaa go̱r ɔ bik ɛ ma kuac. Kä man mɛn Nuɛri diaal bi tɛn wä ka̱mɛ kɛn nyi tɔ̱tɔ̱. Mi ti kä Australia go̱r nyimandan ni thɛɛrɛ. Thɛɛrɛ nya dɛŋ kuɛ käm ni ɛ tɛɛrɛ. Mi lat ma bi ɛ lat mi tɛɛ lɔcdu ko̱ di dhɔn Nuɛri di yɛ lat kä di gaat ko̱ di kɛ guil. Mi ti wec mɛ mɛ cual Malaysia go̱r nyimandan thɛɛrɛ nya cɛn ga̱a̱c. Jɛn a mi lɛt kä Malaysia kɛɛliw. Kä lar ɛ kuäär Nuɛr mi te kä Malaysia bä lar tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi ca kɛ thiec ɛmandiɛn i̱ thɛɛrɛ nya cɛn ga̱a̱c ɛ kɛn a lɛt kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Thilɛ mi ci gua̱a̱th ci kɛn yio̱k kɛn yuɔt piny tɔ̱nɛ kɛn ji̱ Malaysia. Kuoth Nhial puɔthkɛ naŋ Kuoth Nhial yɛ gua̱a̱th mɔnɛ kɛ luɔt. Ini gua̱a̱m mi ci wä thi̱n kä tëë rial wä kɛl mi jiäk yio̱w wäl ɛ ti biɛ ŋa̱c jɛn ɣöö rial kɛl ɛmɛ a ka̱m ɛ do̱rä mi cɔal ɛ Nuäär. Rial kɛl ɛmɛ a ka̱m ɛ do̱rä mi cɔal ɛ Nuäär. Tëë mi gua̱a̱m mi ci nɛn kä Libya. Tëë kɛ dho̱l mi nɛy tëë kulɛ da̱k. Dho̱l mi bä tëë kä Libya bä lɛn ɛ jɛn cuɛ lɛ guic ɛn ɣöö dun mi tɔt ɛ cä jek a lɛl ɛ da̱k kä nɛy tɔt ɛ cä jek tɔ̱ni. Gatdä bi Kuoth ɛ cuɔli. Ca wä ji̱n mi ci muɔ̱c ŋäcni kä duŋdu mi duŋ tiɛɛdɛ mi di̱i̱t bä ci muɔ̱c ciɛɛdɛ ŋa̱c cɛn. Ɛ jɛn ɛ kui̱ Yecu Kritho na lɛ jiök kän mɛ cua jäl Juudä kä kän yɛn ɛ moc kɛ bi̱i̱. Kä cuŋä ni rol a mi juɔ̱t kä kän yɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kä cua tekɛ juey kä kän yɛn ɛ guil. Kä cua te yieen ɛ bä kän yɛn ɛ guil. Cua kulɛ jiök kä kuäärä nɛ ŋa̱c nɛy ɛn ɣöö ci tɔ̱tɔ̱ ci ji̱ kän wä mi kän lät kä ram mi dɔ̱diɛn kän yɛ lät kä ŋa. Mi tëë riɛk mi la tuɔɔk ɛ ti mɛ dhɔn wa̱r tɛ kä tëë ciɛ bi cop ba jiök mɛ dan do̱r mɛ tëë riɛk mɛ di̱t ɛ dan kä cieŋ ɛ guil kän yɛ guil ɛ ji̱n ŋa ci ri ŋa ŋa. Kɛ kua̱c in cak rɛy do̱r ɛmɔ ɣöö mi tëë riɛk mi ci do̱r ɛmɔ jek mi kän ɛ cop puɔ̱ny ɛ bi rial bɛ cop. Ɛ yio̱w ti kɔn ka cup ti mi ŋän a lar ni ɣöö cɛ dee gɔaa pi̱c ji̱n mi ji̱n cieŋ Nuäärä i̱ bɛ jɔɔc ɛ pi̱c ni ɣöö rɛy riɛk mi di̱t ɛmɛ bɛ cɛ rial mi la thöp. Ŋuɛl ku bi ala gua̱th ti cuc bi Kuoth Nhial kɛ lɔ piɛk. Ɛn ma muɔl diaal lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Tɛ̈ cä jiäkni walɛ kɛ lat ɛ cä cuɔ̱ŋ a do̱rä kɛɛl ɛmɛnɛ ka̱n ɛmɛ jek rɛy tɛk ɛ dee nɛ Kuoth Nhial tin gɔ̱. Cäŋ ɛ bä kɛ lat ɔ teth mɛnɛ dee bia ga̱a̱c kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ kɛɛliw. Gɔc di Kuoth Nhial kɛ lät kä ŋa. Cieŋ ci Kuoth ca ku nhɔk ɛn ɣöö jɛn cieŋ bä latkɛ bi wi̱c na ji̱ jɛ lɔ̱ŋ. Tin gɔw di kuäär Yecu ka̱mä rɛy run ɛmɛ walɛ mɛni. Ni kɛ ruɔ̱n ɛ ca rɛy cä kɔn ji̱n ɣöö Kuoth Nhial ŋu bä jek ɛn ɣöö bä lät kä ji̱. Cuɔ̱ŋä ka̱m ka diaal a yian kä Libya ɛn ɣöö bäkɛ yi̱k luäk jɛn gua̱a̱c cɛ wi̱i̱ riet thi̱n. Mëë ci riɛk bä ben tuɔɔk cɛ wi̱i̱ ben nyɔk riet kä ɣöö bä gaat ti bä ben nyɔk luäk. Kä jɛn gua̱a̱c ci Kuoth Nhial ɛ kuany kɛ ɣöö ji̱n mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi rɔ moc kɛ lat dee luäŋ kä ɣöö dee la̱t. Ciɛ ji̱n ɣöö la gui̱l na duel wal, gui̱l kɛ duel wal jɛ lat dee Kuoth ɛ ka̱mi. Gui̱l kɛ kä ti jɛn jɛ lat dee Kuoth ɛ ka̱mi. Mi gui̱l kɛ ram mi cuc moc ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ɛ lar kɔn ɣöö mi te ram mi jäl ɛ näk kɔ̱cɛ. Moc ɛ bi kua̱cdi mi dɔ̱diɛn. Käm ni ɛ jɛ. Ɛ kɛn go̱o̱r kɔn kɛ ban lat. Kɔn ti yɛ tini. Ɛ Kuoth cuŋni a te kɛɛl kɛ jɛ. Jiökɛ ni yɛ can latdan can ɛ tuɔɔk. Walɛ cäŋ 16 kä ca tuɔɔk ni cäŋ ɛ dan ɛ ko̱r. Kä kɛn nyin kɔn kɛn kɛn ɛ cop. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mi ci ram tekä Yurop bi gua̱a̱m ɛ ca ni jiök mi cäŋ ɛ dan nyan ni nyamat. Nyamat muɔ̱ɔ̱n cuɛ mi gua̱a̱ cuɛ la lɔ̱ŋ cɛ wä mama muɔl diaal ɛ. Te mɛ dee kɔn rɔ nyɔk ɛ jiɛc nhial kɛ mi riɛk in ci tuɔɔk kä gaa lɔɔkä. Dee kɔn dan te dan mat ti kä Yurop bi gua̱a̱m ɛni. Gaat cuŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋä kɛɛl. Tɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɛ kɛ. Kä jɛ lar yɛ pastor ɛ pan Nyatuɔr. Kä la rɛ bɛny lɛ Nyabuth. Kä nɛ tɔ̱ mi tiɛ mi tuɔɔk kä gaat Nuɛri ci kɛn te diɛn, ci kɛn te diɛn ɛ kur. Kä thilɛ kɛ lät. Kä ran lar ɣöö rial ni mɛ cɛ wä pak. Kä lar nyɛ lam guök bä lar jɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ mɛr nya gat ɛ nya yul. Kɛ nya mɛ cual nya kuar guny. Kɛ nya buɔ̱ny buth. Ti lam dit ti kɛ la lɔ̱ŋ dhɔn warɛ guamɛni. Kɛ ti bi ti nya ga wujul. Ti kɛ nhɔk wä bikɛ lat mɛ bi kɛn lat. Kɛ nya mɛ cua rot a nya nɛm. Ti kɛ lat. Mɛ tɛm bi jiök yɛn ga diɛl i̱ ciöt kun nyɔk kɛ cɔl ti ni. Kamɛ yiök kun nyi muɔrun nyɔk kuäär kan. Banɛ nyin kɔn banɛ kɛ thuk. Banɛ gaan muɔrikun banɛ kɛ guil. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔk yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔk yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ. Ɛn mama dun mual diaal.